Lhajing August nisim 6 nikhoa Imphal tolpia Arambai Tenggol ho jaona a Meitei kiloikhomna jat chom chom phabep toh toukhomna nei Thadou Inpi Manipur makaina a mi 16 ho chu house arrest ahitauvin ahi. Hiche thilsoh hi janhi lhajing August nisim 6 meeting anei jouvun nidan phabep jouva thilsoh ahitai akiti. Thadou lamkai ho cheng hi Ministry of Home Affairs thupehna noiya house arrest a kikoi u ahi tin jong thulhut khat in aseijin ahi. House arrest a kikoi Thadou lamkai ho hi aumnau Classic Hotel akhelsah pouvin, hotel kom vela apot diu jong ajah nom pouvin, hotel sung khelsah louvin akoijun ahi. TIM Vice President Nehkhulal Haokip in aumnau Classic Hotel a press conference aneinauva aseina a, lhajing August nisim 6 nia COCOMI, AMUCO, FOCS, Arambai Tenggol, IMA Group ho le student body kiloikhomna gup jaona a kihouna akinei jou nidan phabep jouvin kaumnau Classic Hotel a eikihen den uvin potdoh thei louvin eikoi tauvin ahi. Hotel kom vela kapotdoh diu jeng jong eijah nom pouvin ahi ati.